Kamu belum bisa edit konten, mulai dari dasar, dari kasih judul, terus kasih efek suara juga belum bisa. Tenang, jangan sedih, kita belajar. Semuanya nggak bisa, jadi bisa. Sama, dulu aku juga belajar. Gimana caranya edit konten dari awal? Oke, kita belajar ya. Semangat! Hari ini kita mau belajar nih dengan Aisyah Kaus Galeri atau SAS Vlog. Kita belajar editing konten mulai dari dasar, dari memberikan judul, terus kita kasih efek suara, kita kasih efek video. Bagaimana caranya? Kita simak video berikut. Oke, jadi hasilnya seperti tadi ya, cara kita buat dengan aplikasi CapCut. Kalau udah, kita tambahkan videonya. Nah, ini aku pilih video yang ini ya, sebagai contoh aja. Terus misalkan aku masukin tulisan welcome to SAS Vlog ya. Seperti itu. Kalian bisa diganti misalkan welcome to my mini vlog atau welcome to bla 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 nama kalian kayak gitu. Sekarang kita ke audio ya. Habis ke audio terus kita langsung ke efek suara. Kita pilih efek suara yang kita inginkan. Kita coba dulu satu persatu. Kita cocok nggak sama suaranya? Kalau cocok langsung kita pilih. Sekarang kita mau tambahkan efek video di awal. Jadi video lebih estetik, efek video langsung kita klik, kita pilih. Ingat kalau belum pro, pilihnya yang jangan ada tulisan pro biar gratisan. Nah, kita pilih yang efek pembukaan yang kayak gini dan hasilnya seperti ini. Gimana? Udah jelas belum? Kalau belum bisa dikisi di kolom komentar ya. Yang belum jelasnya yang apa? Kita lanjut belajar editing konten minggu depan. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum.